Ni 18nak na phurrit hlah seh. Johan bung 6 cang 44. I thlahtu pa in ka hnenih a kuat lo ahcun zohman ka hnenah an ra thei lo ding. Cuti ih ka hnenih a rami cu ni netabik ah nunnak ah ka thoter ding. Voi tampi cu rundamnak thuthang ṭha sim ding ih ṭuanvo kan neihmi hi kan ruat tikah kan phur a rit thei zet ṭheu. Ziangahtile kan siaherhmi hnenah sim kan tum, ziangtin kan biak thok ding ih, ziangtin thu kan sut ding ih, ziangtivek fangah thuthang ṭha kan kawi lut ding ti vek pawl kan ruah ah kan thin a rak bang zet ṭheu. Unau, tuini ihsin kan phurrit nawn hlah seh. Pathian cu milai rundam a duh ruangah a hnenih hip luttu cu amah lala a si. Kannih cu cuih thuthang ṭha simphuangtu fang kan si, an thinlung thleng theitu cu Pathian lawng a si. A sim ding na ṭuanvo hahdam tein sim mei aw, cun a piantharnak ding cu Pathian kut ah hngat mei aw. Thlarau hlo na siaherhmi mi pakhat hnenih rundamnak thuthang ṭha na sim tikah Pathian lawng in a rundam thei timi thei in hahdam te ih na um theinak dingah thlacam aw.